Ал Астанада 6-шы халықаралық үрмелі аспаптар фестивалі ашылды. Астана Самалы байқауы ел ордамызда жылда өтеді. Биылғы шараға еліміздің әр өңірлерімен Ресейден келген 6 топ қатысқалы отыр. Фестиваль 6-шы шілдеге дейін жалғасады. Оның аясында ұлттық нақыштағы және заманауи шығармалар орындалады. Мы будем показывать то, что умеем мы. Біз Қазақстан халқына өз өнерімізді паш етуге келдік. Қалған оркестрлердің шығармашылығында тамашалағымыз келеді. Біз үшін ең маңыздысы жеңіс емес, басқа музыканттармен ынтымақтастық орнату үшін келдік.